Тоҕо нууччалыы ааттаахпытый уонна ол норуокка тугу охсуулааҕый? Ити ыйытык хас биирдии саха киһитигэр үөскүү сылдьыбыт буолуохтаах. Сөпкө этэр эбит буоллахха, нууччалыы ааттар буолбакка христианскай итэҕэл ааттара. Биһиги билэбит Саха сирэ 1632 сыллаахха Россия састаабыгар киирбитэ. Ол саҕана политическай боппуруостар итэҕэл нөҥүө быһаарыллара кистэбил буолбатах. Уон ахсыс үйэ аҥарыттан Саха сирин христианскай итэҕэлгэ киллэрии үлэтэ күүскэ барар. Ону кытары христианскай ааттары сүрэхтээһин саҕаланар. Холобура, Иван диэн Таҥара бэлэҕэ диэн суолталаах. Миша диэн архангел аата. Сидоров диэн Исида диэн таҥара хамначчыта. Попов диэн таҥараһыт оҕото, эбэтэр таҥараһыт киэнэ диэн тылбаастанар эбит. Дьэ ол кэмҥэ ханна хайа баачыка аҕабыыт түбэспитинэн үгүс нэһилиэк аайы тарҕаммыт араспаанньалары бары билэбит. Ону таһынан сорох аҕабыыттар тас көрүҥнэриттэн ааттаабыттара баар. Кривошеев, Безденежных, Необутов уонна да атыттар. Аан маҥнай ити саҥа ааттар араспаанньалар докумуоҥҥа бааллар эбит. Дьон тутатына оннук ааттанан киирэн барбатах, онтон сыыйа-баайы бары үөрэнэн киирэн барбыттар уонна ылыммыттар. Кыра бэлиэтээһин баар, итэҕэли күүстэринэн ылыннарыы үлэтэ барбатах эбит. Саҥа итэҕэли ылыммыт ыалга түөһээн дьаһах төлөһүөнүн чэпчэтии ньыматынан ыҥырталаабыттар. Аны туох охсуулааҕый? Биһиги бары араспаанньаларбыт тэҥ булуннар, аҕа ууһа кыайан уһаабат, тэнийбэт, аймахтыһыы үксээбэт. Биһиги атын Поповтарбыт, ол атын Уйбануоптар, аймахтыы буотахпыт диэн истибиккит үгүс буолуохтаах. Билигин холобур этиэм, Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ. Этэҥҥэ буолар түгэннэрэр 5-6 көлүөнэнэн Ивановтар сүүстэн тахса киһи буолуохтарын сөп. Тэйсибит аймахтар ол атын Ивановтар, биһиги аймахтыы буолбатахпыт диэн туруохтара. Өйдөөн көр, бу аардас биир Ивановтан тахсыбыт ыччаттар, биһиги аймахтыы буолбатахпыт диэхтэрэ. Онон кэнэҕэски кэлэр ыччат туһугар Араспаанньа сахалыы уларытары оруннааҕынан ааҕабын. Сахалыы араспаанньаларга наһаа от-мас, уу, халлаан диэн ааты ылыммакка эрэ өбүгэҕит аатын архивтан булаҥҥыт араспаанньа оҥостун диэн сүбэлиэм этэ.